Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai geutanyoe ureueng bansa Aceh, bèk tuwoe rijak sagai peugah, bèk tuwoe juga peubuet-peubuet partai Aceh. Na ingat peujuang-peujuang geutanyoe nyang ka jibantu geutanyoe. Ingat, ingat nyoe hai bansa Aceh. Hana laén partai, laén partai bansa Aceh, nyoe partai Golkar nyang na di Aceh. Nyoe nyang peujuang geutanyoe. Maté mama di ayah geutanyoe, nyoe tatôh roha. Bèk sakét até, nyoe partai, partai hana salah. Partai nyoe tapeudeuh geutanyoe jalan-jalan deungon göt. Nyang ban udeb-udeb ka makmur, tajak rumoh sakét hana payah, dek peudong manok-manok lawét nyoe. Dek peudong idéh-idéh, dek peudong geuh-geuh. Leumo-leumo dek peudong. Hana hai aneuk buah maupun mak-mak buah ayah buah. Karena sebab, karena partai nyoe keulah geutanyoe adak di akhé rumoh sakét 3 minggu. Hana buku. Nyoe keuneuk meujuang nyoe. Ingat jasa syuhada nyang ka meujuang geutanyoe dari alam kubur sampai alam nyang kekal. Pokoknya roha.